Chyoi pra ai Wenyi hte salum. RVA Jinghpaw laman hku nna, Karai a mungga hpe hkam mada hkam la nga ai, tsawra ai hpunau ni hpe shakram da nngai. Chyoi pra ai Wenyi gaw ya jang anhte a lapran de du sa nna, Karai Kasang a tsawra ai hpe asan sha madun ya rit ga. Hpunau ni, dai ni gaw Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a salum ni hpe gara hku matut mahkai ai ngu ai hpe jawm sumru yu ga. Chyoi pra ai Wenyi anhte hta bai anhte hku nna lachyum mapru akyu rawng ai, akyu hpyi sumru ai amu hpe galaw na matu shi kaw akyu hpyi ga. Karai Kasang anhte hpe shani shagu jaw ya ai kumhpa ni hta, Chyoi pra ai Wenyi hku nna, shi Kawa hte rau kanawn mazum nga ai lam hta grau kaba ai kumhpa n nga sai. Dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi ya jang anhte kaw du sa nna, Wa Karai a tsawra ai hpe laklai ai hku madun dan rit ga. 1 Korinhtu a laika daw kaba 6 daw kaji 19 hta, nanhte a hkumhkrang gaw, nanhte Karai Kasang kaw nna lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai, nga nna kasa Pawlu sharin ya ai. Hpring tsup law htam ai asak hpe, Chyoi pra ai Wenyi hte salum rau pawng hpawng ai shaloi lu la ai. Wenyi gaw anhte a salum ni hpe shaga ai, shi gaw anhte a salum ni hpe tsawra ai, kabu gara ai, simsa ai, myit mada ai, chyeju ni hte jahpring ya ai, shi anhte a salum ni hta shanu nga ai. Chyoi pra ai Wenyi hte salum lapran rau pawng hpawng ai lam gaw, asak a hkahpawk hpe len la ai hte bung nga ai. Hkye hkrang la ai lam a matu, anhte a karaw kata hta shangai hpan sai, dai pawng hpawng ai lam hpe anhte grau dum hprang chye chyang wa ai gaw, tinang a hkum hpe Karai Kasang jaw ya mayu ai chyeju ni mahkra hpe hkam la lu hkra, shara la ai hte bung nga ai. Bai 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 19, 20 hta, nanhte a hkumhkrang gaw, nanhte Karai Kasang kaw na lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai, Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai. Nanhte gaw jahpu manu daw nna, mari da sai ni rai nga myit dai, ngu nna tsun ai. Ndai chyum mungga daw hta, anhte Karai Kasang hte rau jawm hpawng kanawn mazum ai ngu ai hpe, ya na san madan hta grau tsaw ai hku tsun nga ai. Anhte gaw Madu Yesu a sai hte mari da hkrum sahka ai. Madu Yesu wudang ntsa e si ai hte rau, nawku htingnu kata na nba garang gaw ntsa kaw nna ga du hkra, brang rai nna, chye mat ai, nga nna Chyum laika hta rawng nga ai. Yesu rai n si ai ten hta gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe nawku htingnu kata hta sha nga ai, ngu nna chye madat ma ai. Ya, Madu Yesu si ai hpang, shi a hkungga a majaw anhte mahtang Karai Kasang shanu nga ai htingnu ni tai wa saga ai. Ya gaw, hpang wa Karai Kasang hte anhte Chyoi pra ai Wenyi hta rau pawng hpawm kanawn nga lu saga ai. Ndai lam hpe 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 17 hta tsun da ai. Dai Madu hta manoi ai wa chyawm gaw, wenyi langai sha rai nga ma ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 9 hta mung, nanhte hta e Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, nanhte hkum sha myit hta e n rai, wenyi hta e nan rawng nga myit dai, nga nna shangun shagan ya ai. Karai Kasang anhte a salum ni hta shanu nga ai, ngu ai gaw, ga shadawn tsun ai sha n rai nga ai. Nang kamsham ai masha langai mi rai yang gaw, nang hpe masat dazik shakap da ya sai, Chyoi pra ai Wenyi hte jahpring ya sai, nang galaw ra ai langai sha re ai lam gaw, dai mauhpa shingra tara hta tawt jan ai hku Karai Kasang hte pawng hpaw makanawn mazum ai lam hpe grau chyen madat hkra shakut na lam sha rai sai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, shi nan hta shanu nga ai lam hpe hpaw madun dan mayu nga ai, nang hpe lam woi mayu ai, shaga mayu ai, jahpring ya mayu ai, myit dik ai lam jaw mayu ai, shamai shatsai ya mayu ai, gyit hkam mahkrum ai kaw nna shalawt dat mayu ai, asam ningja hte hpung shingkang jaw mayu ai, na a salum a lawt lu ai hte shimlum lam hpe shi hta mungdan mashangun mayu ai, na a kaja dik hte tsawra dik ai rau kanawn manan hte shara tai ya mayu nga ai. Dai majaw, ya akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang nan hte kade daram ni hten nga ai hpe hkam sha lu hkra, bai nang hkum nan shi maju hte kade daram kahkying gumding nga sai hpe madun ya rit, ngu nna akyu hpyi ga. Langai, Chyoi pra ai Wenyi hte salum a lam, chyum mungga hta tsun ai hpe tsun yu u. Wenyi hte nang jawm hpawng kanawn mazum sai madan hpe nhtang myit yu u. 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 19, 20 hta, nanhte a hkumhkrang gaw, nanhte Karai Kasang kaw nna lu la ai hte, nanhte hta e rawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Nanhte gaw tinang a hkum hpe pyi up lu ai n rai, nanhte gaw jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Nambat lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi nan hte ni hten nga ai lam hpe grau shadan shadawng ya na matu hpyi u. Na a salum hpe hpaw let, Karai Kasang a ni hten ai hpe hkam la u. Shi na a salum hta kade daram ni hten nga ai hpe dum yu u. Nambat masum, Karai Kasang shanu nga ai shang wan hta bang sa la u. Shi nang hpe madun dan ai shi kaja wa shanu nga ai lam hpe hkam la u. Ya, nang rawt wa na re shaloi, dai ni tup nang galaw na lam ni hta wenyi shalawm nga u ga. Shi a ni hten ai hte tsawra ai hpe adum nga u. Karai Kasang hte rau rai nga nna, shi hte hkrum na matu n shakut ra ai, shi nan hte rau nga nga chyalu re. Na a salum hpe sha, Karai Kasang a matu aten ladaw mi a hpang ladaw mi hpaw ya u. Shi nan hte hka taw nga ai zawn hkum nga, grai san ai shara kaw nga taw ai zawn shi hpe hkum nawk u. Mungga a nhtoi man e hkawm nna, shi nan hte shanu nga ai a akyu hpe hpring tsup hkra hkam la u. Na a asak hkrung prat gaw Karai Kasang a atsam rawng ai, nhkoi n rawai mat ai, agring nga ai, shadang hpring myit dik lam hpe jaw ya lu ai. Shi a ni hte shanu nga ai lam a majaw, mai kaja ai maga de galai shai wa nu ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law.